Halo semuanya, selamat datang di Kepo Films. Di video kali ini kita akan unboxing sesuai di judul, yaitu lensa 85mm f1.8 untuk Sony dari Yongnuo. Sebelum membeli lensa ini, gue punya beberapa kandidat, yaitu lensa Sony 85mm f1.8 tapi bekas. Yang kedua yaitu lensa Viltrox 85mm f1.8. Dan ternyata Yongnuo itu mengeluarkan lensa 85mm f1.8 juga untuk Sony. Belum lama ini kayaknya deh, karena waktu itu gue nggak sengaja ngelihat review lensa 85mm f1.8 dari Yongnuo di YouTube. Setelah gue cari-cari, ternyata yang jual di sini ada gitu. Oh ya udah, karena kandidatnya itu harganya lebih mahal, antara beda 1 juta atau bahkan lebih, dimana 1 juta itu bagi gue banyak ya. Jadi ya kalau ada opsi termurah, kenapa enggak? Oke lah, kita buka aja sambil unboxing ya, daripada buang-buang waktu. Gila, Yongnuo buat semua lensa bisa ya berarti. Walaupun gue pernah punya pengalaman agak gimana gitu sama Yongnuo, karena gue dulu pernah ngebeli lensa 50mm nya untuk Canon 60D gue, dan itu gue rada kurang sama hasilnya gitu ya, karena itu lensa murah juga sih, jadi gue nggak bisa banyak komplain. Tujuan gue ngebeli lensa 85mm ini karena gue pengen nyoba-nyoba mungkin foto di stage gitu ya, atau foto orang dari jauh, foto portrait dari jauh. Karena gue dulu pernah punya lensa 50 dan itu menurut gue kurang jauh, jadi pengen nyoba 85mm. Ini gue beli di harga 3 juta rupiah ya, 3 juta lebih dikit, dan ini dikasih bonus UV filter sama cleaning kitnya gitu, dimana di harga 3 jutaan lo dapet lensa 85mm autofocus, dan surprisingly, sorry bad English, hasilnya oke gitu. Gue lihat reviewnya gitu, bisa compete dengan lensa di atasnya gitu. Walaupun ya beda harga, pasti ada kekurangannya lah dibandingin sama yang lain. Tapi menurut gue masih oke banget kok. Ini bukannya gimana ya, plastiknya. Ini ini box lensanya simple banget ya, cuma warna putih, nggak ada warna-warnanya. Putih apa abu-abu sih? Putih ya. Ini ada fitur-fitur utamanya di depan ya. Di sebelah sini ada gambar elemen lensa di dalamnya. Terus di sini ada bahasa China yang tidak saya mengerti, dan ada barcode di belakang. Di atas ada tulisan Yongnuo dan di bawahnya Made in China. Sesimpel itu. Ininya nggak usah lah ya, ini standar-standar semua ya. Kita langsung ke main object kita, yaitu lensa Yongnuo 85mm f1.8 SDF DSM, banyak sekali. Yuk langsung kita buka. Ternyata di sininya dikasih busa gitu ya. Kayaknya udah lama banget nggak beli lensa baru, jadi rada norak gitu karena ada begini-beginian nih. Dimana ini pengalaman yang bagus ya. Ini punya proteksi untuk shipping mungkin. Dan di bawahnya ada juga busa-busanya. Lalu di sini ada dokumen-dokumen, ada stiker yang nggak tahu tulisannya apa. Sama mungkin ini manual book dan warranty card kali ya. Bener nih, warranty card nih. Ada bahasa Inggrisnya, walaupun nggak tahu ya ini ada yang resmi nggak, soalnya di toko yang gue beli katanya ini garansinya cuma 1 minggu dari tokonya, jadi kayaknya nggak ada garansi resmi Yongnuo. Tapi ya sudahlah, mau bagaimana lagi, namanya juga murah. Oke, di dalamnya cuman tinggal busa ini lagi dan kopong. Kita langsung ke objek utamanya. Ini dia lensa 85mm f1.8 Yongnuo yang menurut gua lumayan enteng sih. Oh ya, salah satu alasan gua ngebeli lensa Yongnuo ini karena beratnya ya, dimana lensa Sony itu enteng juga tapi harganya nggak enteng. Terus Viltrox harganya lumayan tapi rada berat. Soalnya ini lensa kamera yang biasa gua punya itu beratnya sekitar 400 graman, dimana sebenarnya itu nggak berat, tapi karena kamera gua kamera A series dari Sony itu kayak front heavy gitu, kayak berat ke depan gitu. Jadi untuk ergonomis mungkin oke, cuma perlu dibiasain doang. Cuma gue pengen tahu aja experience punya lensa yang mungkin bisa mengkompensasi antara berat depan dan berat belakang. Wah, ini lensanya nih cilik banget ya.
cuman sepanjang jari. Kita buka lens hoodnya, katanya lens hoodnya kurang bagus nih, keras gitu maksudnya. Enggak kok, gampang, yang luar negeri reviewnya kocak berarti nih, sampai sini bagus-bagus aja. Ini lens saya penampakannya kalau pakai lens hood. Di sini ada autofocus sama manual focus switch sama function button ya, dimana ini rasanya plastiki sekali ya. Terus di belakangnya ini dari metal dan bodinya ini dari plastik, tapi menurut gue ini bukan yang plastik cemen gitu loh, bukan yang plastik murah-murah gitu lah. Ini dibuka ininya ngikut, kocak loh. Tapi menurut gue serius loh, ini nggak kayak lensa murah. Dan ini focusing ringnya itu dari rubber ya, jadi enak untuk di grip. Sama ini kecil banget coy, ini diameter filternya. Ini sih gue dapet ukuran 58 mm, harusnya muat ya. 58 mm tuh kecil coy ya, cuman kecil ini lensa 85 mm. Langsung aja kita pasang deh ke Sony A6000 gua. Yang A6400 itu biasanya jadi main cam gua untuk foto, dimana itu rada lebih berat, tapi karena lagi dipakai untuk syuting ya gimana dong. Langsung aja kita pasangkan di Sony A6000. Pasang. Wow, masih rada lebih front heavy dikit banget karena ini kameranya enteng ya. Kalau di A6400 kayaknya udah oke. Wah, kecil banget bro, ini gampang banget kalau dibawa kemana-mana. Maksudnya nggak makan tempat banyak. 85 mm f1.8, gokil, luar biasa sekali bokehnya. Gue mau ngetes autofocus dulu. Di A6000 sih hunting terus ya. Masih rada lama ya, nggak tahu di A6400. Di Google sih cepet ya. Tapi nggak yang cemen-cemen banget loh. Oke lah, ini karena konten unboxing aja, mungkin segitu aja video kali ini ya. Lensa Yongnuo 85 mm f1.8. Mungkin kalau gua rajin gua akan bikin konten reviewnya ya sebisa gua. Tapi unboxingnya segini dulu. Ini bisa lihat penampakan dari samping dan dari depan ya. Nggak gede-gede banget. Ini masih kecil sih menurut gua tergolongnya. Jadi oke lah. Untuk harga 3 juta menurut gue ini oke banget sih kalau dari build quality dan fitur-fiturnya ini. Kalau dari performance, dari review yang gue lihat sih bagus, tapi gue harus coba lensa ini juga sih. Oke, makasih yang udah nonton video ini sampai habis. Kalau kalian suka, kalian boleh like. Kalau kalian gak suka, kalian boleh dislike. Kalau kalian mau komentar, kritik, saran, atau bertanya, silahkan tulis di comment section di bawah. Dan jangan lupa subscribe ke Kepo Films. Thank you.